Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン本日もやっていきましょう。では、キー先生に聞いてみますね。What is the topic for today? Oh, it's going to be a treat. So, well, a treat for me because somebody asked me a question about Jack Kirby はい。and a little bit about his design sense and style and how he influenced other people. はい。今日はもう、キー先生にとっては楽しみなトピックの一つです。で、以前にね、アメリカンコピックのアーティストについていろいろお話しさせていただいたトピックの中に、楽しかったっていうようなご感想もいただきましたので、今日はジャック・カービーについてお話しします。彼のデザインセンスみたいなものがですね、今のアメリカンコミックもずっと受け継がれててすごく尊敬されているアーティストなので、そのことをお伝えしたい、あるいは構図についてお話しさせていただきます。So, Jack Kirby, his nickname was Jack King Kirby. They called him the King because he definitely was the king of comics. はい。で、ジャック・カービーっていうのがもうお名前なんですけれども、ニックネームがついていて、ジャック・キング・カービー、あるいはただもう本当に省略してキングっていうふうに呼ばれてたんですね。もうそれはもうアメリカンコミックのキングそのものの人物だからです。So he's called the king because really his design sense is used by everybody to this day in terms of American comics. はい。で、もうそのキングという名前にふさわしくですね、本当に今現在現役で活躍しているアメコミのアーティストたちは全員がジャック・カービーの影響を受けていると言っても過言ではありません。So what they're copying is not so much his sense of not his draftsmanship or his when I say like an anatomy design, they're not copying that, but they're copying really the way he would compose his pictures. はい。で、なぜみんながこの受け継いでるかと言いますか、何を受け継いでるかっていうと、その絵がうまかったねとか、アナトミの知識がすごいねとか、そういうことではないんですね。そのデザインのエッセンスみたいなところをこう、連綿と受け継いでいるということが言えると思います。Right. So actually, I'll show you guys a couple of pictures first, and then I'll talk about his design sense. はい。 Okay. で、いくつかそのジャック・カービーの作品を見ながら構図ですとかそのデザインについてお話をして、その後にまた解説を加えていきたいと思います。Actually, so the thing that all the guys in the industry would say is that everybody learned from Jack. はい。ではまずこのサンプルをいくつかお見せするわけなんですけれども、そのアメコミの業界ではみんなジャック・カービーから教わったんだよっていうふうに言います。その秘密を今からね、キー先生の方から説明していただきます。Okay. So I know for I think for anybody who would like look at this page, we would simply say, well, it's just a regular comic book page, and say, well, that's the standard. But the truth is, before Jack Kirby, comics did not look like they were not designed this way. It didn't have this this dynamism. It wasn't dynamic like this. はい。今これをごめんなさい。今これをご覧になった皆さんはおそらく、あれこれって普通にアメコミだよねっていうふうに思うかもしれないです。だけれども、実はですね、ジャック・カービー後と前とではもうガラリと様相が変わっていて、こんなダイナミックな絵っていうのがジャック・カービー以前にはなかったんです。So his drawings, this guy didn't need to go here so quickly. So this looks extremely crude, and actually, it's in terms of like the anatomy, it's completely abstracted, but it does communicate actually. はい。もう絵がうまいかって言われると、もうこのページ見るとちょっとなんかくすって笑ってしまうほど、雑って言いますか、また適当に描かれてるなっていう感じもしますし、もうアナトミーも、あれ本当に分かってるのかなって言いますか、アナトミーも適当だなっていう感じしますよね。だけど、何かこう伝わってくる魅力っていうのがあると思います。Yeah, so I think the thing to learn from that is, it's not so much about realism, but it's about communicating a feeling. はい。でも、リアルさっていうものは全く、別物としても、伝えたいことっていうのは何かこちらの方にこうどんどん来るような気がしています。Okay, so this is kind of a classic, like fighting clash of armies or
yeah, a Clash of Army kind of splash page that Jack Kirby would draw. And my point is that it's not so much his draftsmanship in terms of like the human figure, but it was really his sense of composition that made things really interesting. はい。で、これも、クラシックなアメコミの1ページなんですけれども、どっかの軍隊とどっかの軍隊がぶつかったっていう、その瞬間を見開きのページに大きくドーンって書いてるものだと思うんですが、これを見たところで、この人絵がうまいねっていう感じは受けないと思います。だけれども、もう構図のセンスは抜群だなっていうふうに、キー先生、あるいはアメリカの、アメコミ業界の人たちも思ったわけです。So, Jack, I think he had a basic language in terms of his design for comics, and I've broken them down into 3 basic patterns, and these 3 basic patterns can be combined in different ways, and I'll show you how he used them. はい。で、ジャック・カービーはそのコミックのデザインに関して彼独自の言語を喋っていたと思うんですね。それで、キー先生いろいろ作品を見た結果ですね、3つの基本パターンを見つけましたと。で、それをまた組み合わせることによって様々な構図ができるということも発見しましたということで、これからそれをご紹介していただけるそうです。Okay, so I'm calling it, I call it the Kirby language. はい。カービー言語、カービーランゲージというふうに呼んでます。for composition. Okay. And basically, I guess the 3 basic elements I noticed in his compositions were these 3. He would use a sweep, like a sweeping line. はい。で、カービーが構図に使っている3つの要素を紹介しますね。1つ目が曲線です。Okay. The sweep, the purpose is basically like to draw your eye from one side like to the other side. Very, very effectively and powerfully. で、この、曲線、カーブを使う意味っていうのは、左端から右端へと、この図の例で言うと、目を誘導することですね。コマの端っこから端っこまで人の目をギュッと動かす力があると思います。The next one he would use is the triangle. はい。で、次の要素が三角です。Okay. And the triangle, obviously, it forces our eyes to go to a certain point, right? Obviously, so it's another way of like directing the eye in a dynamic way. はい。で、この三角形もどんな働きがあるかっていうと、見た人の目が一つのポイントに向かっていくっていうことですね。やっぱりこれも目の誘導というのに使える一つのツールだと思います。And then he had, now, number 1 and number 2 are usually like very dynamic, but sometimes, everything can't be dynamic all the time. So, when it came time to slow things down, like maybe for a conversation or a serious discussion or something, he would bring it down and use column. We use columns. はい。で、最初の2つの曲線だったりとか三角っていうのはダイナミックな動きを感じるような構図に使えるものなんですけれども、例えば会話の場面だったりとかすごく静かな場面に使えるものということで3番目の要素、この柱、四角の、柱みたいな形っていうのがあります。この3つを使って、構図を作っていたと思います。So what I would notice what he would do is he would, with this language, he would arrange them in different ways and come up with different combinations with them. For example, one he would do is he would have, let's say, like a sweep like this, and then like a triangle.
はい like that. で、構図を作るときにこれをどういうふうに組み合わせて使ってたかっていうと、スイープとトライアングル、1番と2番の組み合わせですね。そうするとこんな構図ができます。Now, like, what is this? I mean, well, the sweep, could be just like maybe like people. This could be like heads here. 例えばこのスイープですね。このギューンって長く続くラインのところに人の頭を並べてみるとか。And I don't know, just for example, this might be the great big leader here, or whatever, and saying go that way or something like that. で、この真ん中の三角に何を当てはめるかっていうと、例えばですね、リーダーがそこに立ってて、皆の者あちらに行けと言って命令をしているというようなシーンが使えるかなと思います。But again, this is just an abstraction, but I've seen him use this in many different ways, not with different subject matter. はい。で、これは何を書くかということが問題ではなくて、これは構図なんですね。なので人ではなくてもっと自然物でも何でも他のことに使えると思います。これを抽象化して考えて、こんなコンポジションを作るっていうお話です。So like the sweep and triangle can be, flipped and turned in different ways. For example, the sweep can go this way, and the triangle is pushing up into it, like that. はい。組み合わせ方の向きも変えてみますね。例えば、スイープラインの方が今度は上に行くと、三角形がそのスイープのラインを押し上げてるっていう構図も考えられると思います。Right. Or the sweep is going this way, and the triangle is pushing into it that way. で、この円弧のキュンとした曲線がですね、今度は一番右の絵のように行くと、また三角がそこの頂点を押しているっていうような構図も考えられると思います。Or another thing he would do is he would do like he would double up on them. Like for example, like the triangle. Sometimes he would do okay. 例えば同じ要素を2つ使うなんていう方法もありますね。So he would have maybe like a large triangle going up this way. はい。大きな三角形が上の方に向かっていると。Alright, and then he might have another opposite triangle going the other way. もう一つの三角形は別の向きに向いている。こんな構図も考えられますね。Actually, it might be hard to show you exactly this one, but I'll show you where he did this exactly. So it's not like the one I did just now, but here we have kind of like opposing triangles or offset triangles, right? So we have the triangle of this guy getting beat up, but he's falling this way. But you have this other guy who's doing the beating, but he's going that way. はい、これが三角形2つの例ですね。ジャック・カービーの作品なんですけれども、三角が2つちょっと角度は違うけれども組み合わさっているっていうのが見えると思います。Sorry, make sure that's clear. Sorry. So yeah, so that's we have these opposing triangles like that. Okay, so that's one way of using it. Here is I think a good example of saying when we have where he would do a sweep here, because I have like the man's hand. The guy's gonna, he's getting ready to be killed, and all this is going down here. But you have a triangle up here of the hero. はい、これもそのスイープと三角形の組み合わせの例ですね。この倒れてる人の腕がね上がってるっていうところがポイントですね。これで曲線がギュンって曲がってる感じになってます。そして、その人を突き殺そうとしてる人が上から睨んでる感じが三角形。Okay. Of course, there are other things that are happening here, which is you have like this straight in the back, it's going across, but that balances it off and kind of like stabilizes it in a way, So because and also, these people in the back, I mean, these are the judges or whatever. So these are basically columns back here.
で、後ろの人たちはもう水平線の上に並んでるんですけども、まあその水平っていうことでバランスが取れてる、安定してるっていう感覚になってます。で、おそらくその後ろにいる人たちっていうのはなんかこう裁判官なんでしょうか、それとも観客なんでしょうかっていう感じなんですけども、まああまりこう動きとかを出したくないので、まあ、柱っていう要素になってますね。コラムって呼んでます。はい。It might be difficult, if I don't like lay it out, it might be because you just see the action, right, and his crazy anatomy. but when you really look at it, like if you think about what the language is, it's very easy to see. はい。で、もしこの三角とかっていうような、このキー先生の構図解説なしで、ただこの絵を見たときにはですね、前景で起こってるアクションにこうパッと目がいくと思いますし、ちょっとアナトミーおかしいんじゃないこの人っていうようなね、感想をお持ちになるかもしれませんけれども、まあ、こんな風に構図のエッセンスだけ捉えてみるとは、これはすごいな、取り入れてみたいなって思うような、ジャック・カービーらしい言語が使われていると思います。Okay. I'll show one last one もう一つお見せしますね。that I really like because it feels like it's not Frank Frazetta, but it feels like something that Frank Frazetta would do. So it's and probably I'm pretty sure Frank Frazetta to a small degree probably he I don't want to say he copied, but maybe through osmosis, he might have absorbed some of that language into his work actually. はい。まあ、これはなんとなくこうフランク・フラゼッタ風だなってもいうふうにも感じられるんですけども、おそらくフランク・フラゼッタもこのなんて言うんでしょう、コピーするとか模写するとかっていうレベルではないにしても、こんな雰囲気っていうのをこう吸い込んで、そして自分の作品に取り入れたんじゃないかなっていうふうに思います。Okay. Here, I think we have a pair of sweeps. Like we have like a doubling up of sweeps here. So, like here is a sweep. I mean, these are a different color. Sorry. この構図にもスイープが2つ組み合わさってると思います。All right. That's one sweep, and like you have like this, this I don't know, this mutant whatever guy here that goes down. And this guy here keep on going along his stick, and then like back up into this big mouth guy over here, right? はい。左の青いミュータントから右上のこの大きな口開けてる人までこうギューンってつながったような円弧が書かれてると思います。And then there's another sweep here, which is like, yeah, this guy, he's going to kill somebody with this rock. Okay. And then sweeping into the guy, yeah, he's going to be fighting with. So you have two sweeps here, actually. で、また内側の円弧ですよね。なんかちょっとこう、岩を持ち上げてる人から右側のこう棒を持った人のところまで、内側の円弧があると思います。However, you do have a triangle in the background, which is this volcano in the back. はい。で、円弧のこう丸い形ばかりではなくて、三角形の火山が後ろにあるという構図になっています。Right. So again, like when you first look at it, yeah, you see, this battle you see, which is great, which is good. That's what we should be focusing on, which is like the action and the power. But the composition is really is supporting all that. はい。で、この解説なしでこの絵を初めて目にしてるときには、この画面から溢れ出てくるようなアクションだったり、パワーだったりっていうのを感じると思うんです。だけれども、それを支えているのは先ほどの構図になります。Yeah, so again, some of these designs look kind of crazy, and of course, like how, yeah, it's a challenge to think how the anatomy works, but it's an abstraction, and the purpose of the abstraction is to communicate a feeling, not realism. はい。で、この絵見たときにやっぱりですね、アナトミーに関してじゃあ細かく見たらどうかっていうと、それほど正しくないなって思うんですけれども、自分の考えたなり、あるいは感じたなりのアナトミーをさらに抽象化して表現しているような気がするんですね。そうすると、この力強さっていうものは伝わってくると思います。So my recommendation for you guys, maybe it's like look online, look at some of Jack Kirby's works.
Not just like the poster stuff that he did, but maybe stuff that was actually for a comic book, comic book story layout, so you could see, that he's using basically this three pattern language in here, which is a sweep, a triangle, and column. はい。では、キー先生の締めくくりのおすすめとして、ジャック・カービーの作品をぜひご覧になってみてください。なんかこう、ポーズが撮ってるとか、一枚絵とかではなくて、コミックブックのパネルがいいと思います。そうすると、ジャック・カービーの構図からですね、さっきの3パターン、この曲線と三角形と柱、この3つが見つかると思います。それをすごくうまく使ってダイナミックな、感覚をこちらに伝えてくる構図がたくさんあると思いますので、ぜひそこから何かを学んでみてください。Okay, and when you find when you can identify these patterns, yeah, draw it yourself. Do a quick, a very rough thumbnail sketch, so you can feel the power that he's using. Because if you do it right, even though it's a very small abstraction thumbnail, it should read very clearly. You should feel that power behind it. はい。で、そんな構図を見つけられたらですね、ぜひ、そこからサムネイルスケッチを描いてみてください。もう、本当にラフな小さいサムネイルスケッチで構わないと思います。で、それをちっちゃくして、三角だったり、スイープだったり、コラムだったりっていうものを描いてみると、そのちっちゃなサムネイルからパワーが伝わってくる、あるいはその構図の素晴らしさが伝わってくるものが描けると思います。またそしてそれを皆さんの作品に生かしていただければと思います。Okay, so with that, I'm going to pause for today. And if you guys have any more questions or comments, please leave them below. I like getting questions and comments, actually. はい。では、このトピック面白いなって思ったら、ぜひぜひコメントなり、質問なりお寄せいただければと思います。またそこからね、私たちも話を発展させていけると思いますので、ぜひお待ちしております。Okay, thank you. I'll see you guys next time. はい。では、次回、キークリエイティブスタジオオンラインでお会いしましょう。Okay, see you. さよなら。